खुलुमबा जतनो Koilai hinke khoroksa rungriam bawo srungi tongnai bo exam pass ngai school yakarthana ni bagai rung phrangnai bakorongno eba headmaster na Koilai rimani to the headmaster eba headmistress rimano angoro phunuglia guiding para junior basic school toiling khor ambasa Tripura onni kumana nok slaina hadi kok botoma transfer certificate rihor na bagai eba tulangnani eba manani bagai koimungblai eba Koilai borang gonang sakra juk ora headmaster hingge ora sakrang nai ora headmistress hingge ora sakra juk nai borom ya phari yo y ebori simano I ebori simano ang bubar deborma eba jomatia mora sing title abud norong musum dislaina hadi nini rungnok ni rungrem bawo srungnai taklai bisio ang rungrem bani amjok mungo means example laiman ma bai eba passing ma bai ang juda rungnogo srungna bagai thangsinai eba thana nangsinai eba thana nango abnorong ni musung tinara kokthai khosaina hadi abuni bagai no ang borom ganang sakra jukno ani khabai koyo ana transfer rihore juda rungnogo srungnani sebrinani bagai koinani ni bisingti ang khakawote khatungo ani sakani khursa jak eba sijak rokno naijomoi eba chetroi eba jai khe nai abnorong ni musung de kokthai nahadi borom ganang sakra juk ani Koilai no khabai khubai ke yasagui ang or thaini kokte phunuka kaisa I eba sika tegese y eba sika abnorong simano ano dakti no da eba dakti ke transfer certificate rihorna ungthung hambaya phoroi Koilai ni mong simano eba nini khapangni srungna in simano angke bufani mong sidi aba transfer certificate langnani abon bagi nango rungrem nango roll number nango angke ora bayap sunor nugui mankna pali korma bai rijak abon ngin norok slaina hadi norok ni gotomati khaye angkai paithogo hamai jatano norok tomung bo Koilai nangui tong nangkhangka sadi norok na ang je mansak sobana nbai sai tugano hambai